and looked, and behold, a man with a measuring line in his hand. Then said I, whither goest thou? And he said unto me, to measure Jerusalem. Kuthiwa uthi umbhali apha, ndithe xa ndiphakamisa amehlo am ndayibona le ndoda iphethe intambo, ingumlinganiselo othile. Uyayibuza okokuba uyisaphi le ntambo. Where are you taking this measuring line? Number one, yinto ebonakalayo. Uthi ndiyokumejarisa iJerusalem, but ndifuna uyithatha le vesi ndisapha kuwe ndithi kukhona into oyiphetheyo. Ngamanye amaxesha awuyiboni kodwa iyabonakala. Ewe ndingafunda umzekelo ziidigri zimbini, ndinqwena ukuba ne-masters, but le nto ifunayo, le nto iphetheyo ndiyayifuna, ndiyayinqwenela le nto iphetheyo mntu omdala. Sikhona kule ndawo khona abantu abanemali, kukhona abantu abatsha abanamendu abangabaleka ukugqitha wena. Wena ukwazi ubaleka amendu ngoba somdala, kodwa le nto iphetheyo lo mntu omthi uyayifuna. Nokuba kungathi umntu unezinto noba zinisi kangakanani, kodwa le nto ebonakalayo. There is something that is in your favor. It is age. Indlela oyiyo, ukuba uthe wabamdala wafikelela kwinqanaba elithile, ngumnqweno womntu wonke lowo. Sokuthi ukuthi khona into ongazidla ngayo. Noba uyahamba uye empeyini, noba uphakathi kwabantu ubabona benezinto, ibalulekile into yokuba ube nekhaya, ukhayise ngale nto esiyifunayo. There is something in your favor. Noba uyahluthwa ngabantwana, yazi into enye, le nto lena kaloku xa uphethe into ndicela uyiphatha le nto, andithi iphethe ndizoyigqithisa. Kaloku iyabonakala. So ukuthi young people die prematurely ngenxa yeziyobisi, ngenxa yempilo esiyiphilayo. Kodwa lithi iBhayibhile, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho ithini yande. Ikhona into oyiphetheyo okumele ukuthi uzidle ngayo ongayishiya nefemeli yakho. Noba nama ndingumntwana wakho, noba phaa kubamelwane bakho kukhona abantu in the community, xa uthi mntanam uThixo akusikelele, akugcine, ahambe nawe. Ikhona into omphathise yona. Uyawuthi edibana nezinto endleleni kodwa la mazwi amgcine. Ndicela uzidle mntu omdala, zidle ngawe. Uyazi uba uThixo usakukhathalele, usakunakekele. You just have to tell the children, I have something for you. It is visible. Maybe to you it is not yet visible. Kodwa ngenye imini uzayibona. Ndicela simeni ngenyawo sivala amehlo. Yesu imithandazo yethu Thixo Somandla nasenkokheli ze-departments,
Siyathandaza somanje kwa uthatha indawo. Khona abantu abadala bahlukunyezwayo. Sicela Thixo mhle kangaka uzibonise ukuba ikhona into engumahluko kwabanye abantu abangenayo. Siyacela ke Thixo to open their eyes and ears for them to be transparent. Kukhona izinto abaphansi koxelezelelo lwazo bancede bathethe kona nhlolonhle ngamaxesha onke. Father, we pray that you bless this location in the name of Jesus. Amen.